Molweni baphulaphuli be-esethu isiXhosa. Namhlanje size nesihloko esitsha esithi Impazamo Zayizolo Mazinga Tshabalalisi Ingomso Lakho ngokubhalwa nguNoma. Abantu abaninzi baye bacinge ukuba xa uthe wahlupheka uya kuhlupheka ubomi bakho bonke. Kanti ke akunjalo. Ukuphumelela kwakho kuxhomekeke kuwe, kuxhomekeke ezandleni zakho. Oko uLungelo waswelekelwa yinkosikazi yakhe iBeleka, wagqiba kwelokuba akasayi kuze atshate enye inkosikazi. Uya kuzikhulisela usana lwakhe. Wawuyeka ke umsebenzi ngemvano yomqeshi wakhe, wahlala endlwini ekhulisa umntwana wakhe. Lo mntwana wamthiya igama lokuba nguLakho. Wakhula uLakho akakhathazwanga nayimpilo. Emva kweminyaka emihlanu uqale esikolweni uLakho njengoko ebesakuba ngumntwana ohlakaniphileyo. Uthe uqala esikolweni uLakho waqala uLungelo emsebenzini. Akubangakho bunzima kuba ebumelwaneni kwakukho umntwana owayefunda kwisikolo esasifunda uLakho. Kwaye uLulamo wayengumntwana onobubele. Wayemgcina utata wakhe uLakho de abuye emsebenzini. Ngenye imini uLungelo uye emsebenzini njengesiqhelo. Ngale mini wayeziphethele isikhafuthina esine-sandwiches kunye nobucwabalalana bemali engange-R50 kuphela. Uthe xa esehlika kuloliwe wadibana nenkwenkwana enokuba kwiminyaka esi-8 kuphela. Ithe le nkwenkwana yasondela sele ikhongozele kade. Bhuti, bendicela nokuba yi-R2. Ndilambile torho. Ndicela nokuba sisonka esi-brown. Usicelo yayiligama lale nkwenkwana. Kucaca nje ukuba lo mntwana wayeceliwe nje. Sekutheni ngoku ehamba ecela ukutya? uLungelo yamxaka indaba kasicelo kuba wayengafani nezinye izi-street kids. Wayengemdaka kwaphela. Neempahla awayezinxibile zazicocekile. Kubonakala futhi ukuba linene eli kwaye uyazithanda lo mntu nangona elambile nje. uLungelo wakhupha isikhafuthina wamnika futhi njengokuba sinjalo. Wakhupha i-R50 eyayiyingqokelela wamnika. Wabulela usicelo de waphuma neenyembezi. Watya kwangoko ebonakalisa ukuba nene wayelambile. Wohlukana ke uLungelo ehlupheke enjalo ecinga ukuba xa inokuba ngumntwana wakhe lo kunganjani. uLungelo lo mini akazange abe nakuzixuba nabanye abasebenzi kuba wayengenako ukutya. Ngexesha lesidlo sasemini wathatha ibhotile yamanzi wasela. Zihambile iintsuku kwedlula iminyaka sedlula eso senzo. Yayingasabonakali nangotshengele inkwenkwana leyo. Kunani khona ukuyibona endleleni. Ebeye ayikhumbule ke uLungelo xa egqitha kuloo ndawo babenikana kuyo imali. Emva kwexeshana uLungelo waye wanyuselwa emsebenzini. Wangumphathi kwicandelo elithile apha. Mfundi, andidibanisi ukunyuselwa koLungelo emsebenzini kunye nemali awayipha inkwenkwana. uLungelo waye wathengela intombi yakhe ibhayisekile. Yile bhayisekile eyathi yenza le ntombi yakhe yenzakala. Yagqibela seyingumhambi nge-wheelchair. uLungelo uzama ngendlela zonke ukuba uLakho aphile. Emva kwemizamo engako
akazange abe nako ukuhamba nangona waphila qede emzimbeni. Wayiqongqotha yonke imali awayenayo ngokumsa kogqirha abafundele ukolula amathambo omqolo. Kodwa naxa kunjalo akazange aphile uLakho, kodwa wayephilile ngokwasemzimbeni. Akazange abe nangxaki ululamo yokumqhuba ukuya esikolweni uLakho, into ethetha ukuba waqhubekeka nesikolo nangona wayehamba nge-wheelchair. Emva kweminyaka 10, ngentseni eyayibonakala ukuba iza kuba shushu, kwavakala kunkqonkqozwa emnyango kwindlu kaLungelo. Ingaba ngubani lowo ekuseni kangaka? Uzibuze eyedwa uLungelo esiya kuvula emnyango. Kwakume ityendyana lomfana oselula ofake isuti emnyama, ishirt emhlophe qhwa, iqhina lekati elimnyama. Lo mfo wayencumile ebonakala nasemfameni ukuba ngusomashishini apha othile. Phambi kwendlu kwakuthe ngxingxilili iChrysler emnyama ngebala. Ndingusicelo mnumzana, ndingangena? Watsho umfo omkhulu eqhawula uLungelo ngesandla. Babambana ngezandla, uLungelo ezama ukubuyisa ingqondo. Oh, ewe man. Uthe engekagqibi uthetha, uSicelo wayelambile waze wamncamela isikhaftina kunye ne-R50 yakho. Ndaye ndalandela ngenye imini, ndabona apho uhlala khona. Ndazixelela ukuba ndakuwenza nam umbulelo. Bathe basancokola njalo, uLakho emnyango ephuma kwigunjana lakhe eqhuba i-wheelchair yakhe. Molweni bhuti. Tata, ndinganenzela ntoni? Iti okanye ikofu? Kuphendule uSicelo. Ikofu nkosazana. Kubekho ubushushu kweli khaya. Kuxoxwa kubaliselwana amasuka ndihlala obomi. De kwaza kuthiwa ga ngendaba kaLakho. Indaba kaLakho ixovulwe yaxoxwa kwade kwangenwa nzulu kumcimbi wayo. Xa silishwankathela ibali lethu, uSicelo walinda nje iholide yesikolo, wamthatha uLakho wamsa kwi-specialist ezamenza saphinda sambona ezihambela ngeenyawo zakhe. Ukuqala loo mini, uSicelo wafana nomnakwabo Lakho. Wayetyelela qho kwaLungelo. Ngamanye amaxesha bebeye bayotya ngaphandle, bengamshiyanga phofu ululamo. Kuvakala amarhe wokuba baye batshata. Andazi into mna, kutsho impukane ezibuhlaza. Liphela apho ke ibali lethu. Siphinde sibonane kwakhona kwixa elizayo. Enkosi. Sicela ngoko ulike, ushare, usubscribe ukuze amanye amabala abe nokuzingenela